tun truma chuan Aizawl traffic SP thu chhuah clearin I han ngai thla ho teang Adaptive Control System en chin na turatan riat tur thu chhuah siam November ni kuwa sang ni sum ni pathum SP traffic Aizawl district chuan a hnuai mi ang hian Adaptive Traffic Control System Aizawl Smart City Ltd malak na en chin na nei tur chungchanga mi pui riat tirna a chhuah Aizawl khopui mason zel theinan Aizawl Smart City Ltd in traffic enkolna felfile thazok aom theinan aruaman Adaptive Traffic Control System ATCS traffic signal light asen a engle a ring manga lir theitlan dan enkolna tura bazar bung kon le bong kon sarang penga ada te chu nisom pathum thlasom pakhat sang ni som ni pathum thotran ni atangin injir tirna le enchin na hun man tur ani he enchin na hi chuhmadar som pakhat atanga chunudar thum thleng nei thin tur ani he enchin na hi tluang taka kalpui ani theinan le traffic signal light hi Aizawl khopuya engtiang chia man tur nge riat ani theinan lir thei khal tu ten a hnuaya traffic light omzia lo hrathar tur le traffic police duty te chu ngai chang turin kanin riat tira enchin laya signal light zom lo te chu MVX hnuaya rem thei an niang traffic signal light a omzia le ti tur rong sen red signal light chu a sen chuan lir thei tlan lai te chu din tur ani kongpui wang tan zonga rong vararin stop ti inziana din tur aniang rong eng yellow signal light chu a eng ani chuan tlan mai thei tura loin rin to tur ani a kan lir thei te chu ti nun tur ani rong ring green signal light chu a ring ani chuan tlan tur ani lir thei khal tu ten zom theu tur le kan tlan thei huna tlan mai thei turin countdown timer uluk taka en turin kanin riat tira khual khu atanga Aizawl zin te poin zom fek tur ani tin tuna hian traffic sign road sign lir thei khal tu zong chiang zoka kan riat theinan video karon da te hi clear zui ngal ila chuan MK fan ai chanela hian lir thei khal tu tele mi pui lam poina kan riat tur poimo tak te chu ronda ani to bokha nangle ke kan lo him zok nan atam thei anga lo ser thedar theu turin kanin ngen ani e lir thei chunga lo film khurla lo himang che